Çadırı kurmadan çok yorulduk. Su içiyoruz. Maalesef. Anne dur be. Kuş sesine bak. Ne kuşu bu? Bülbül mü? Çok yakın da ha. Şu ağaçta herhalde. Aa, yılan. Yılan kaçıyor. Bak bak bak. Nerede lan? Bak bak, yılan kaçıyor, yılan. Aa, kocamanı da. Yakala yakala. Bura beni mi kandırıyorsun? Nerede? Benim içine kaçtı ya. Ben sana yakala dedim. Kocaman yılan ha. Anam dur. Buraya kaçtı biliyor musun? Nasıl kocaman yılan olsa görünürdü ya. Oraya. Ben sana dedim kamerayı tut diye. O zaman oraya gitmeyelim dur. Yılan var orada kocaman. Gel gel. Oraya gitmeyelim. Oraya gitmeyek, oraya riskli olur. Sonra gider ayak. Ya bir şey yap. Ayağından ısırmasın beni. Topal gitmeyin sonra. Ya kuşu merak ettim tam. Kuş bu tarafta ötüyor. Bak, ses geliyor o tarafta. Bülbül. Bülbül ha? Evet. Yılan baktı. Yılan diyorum, acaba çadırın içine girer mi delip de, ne bileyim, hiç bilmiyorum ben, öyle çadıra girer mi yılan?